Numbers bung 7. Heutute thillatte. Mosi in biakbuk a lam khit a, thau a nilh khit a, a hihsiangthou khit a, van tengteng leh maitam leh tuium belsuan tengteng thau nilh a, a hihsiangthou niin. Hichi ahi a, Israel intek pen a inkuan ua intek penten thillat a lan ua, huaite a nam ua intek pente a simte uh, a tunga omte ahi uh. A thillatte uh kangtalai tung nei guk leh bawngtal 12, intek pen nihin kangtalai khat zel, khatin bawngtal khat zel, Toupa maah a hon paipih ua, biakbuk ah a hong lan uhi. Toupan Mosi a houpih a, biakbuk nasepna dingin a phatuam kha ding na la chiat un, Levite a nasep uh dungzui zelin na pe chiat dingin a chi ding hi, a chi hi. Huchiin Mosi in kangtalaite leh bawngtalte a la a, Levite khut ah a pia hi. Kangtalai nih leh bawngtal li Gerson tapate a nasep uh dungzui zelin a pia hi. Kangtalai li leh bawngtal giat siampu Aron tapa Ithamar, Merari tapa a nasep uh dungzuiin a pia hi. Kohat tapa bel mun siangthou a nasep amau a tuam ahi a, a nasep uh a zawn thoh ahih ziakin a pe kei hi. Intek penten thau nilh niin maitam a latna dia a thillatte uh maitam bul ah a lan uhi. Toupan Mosi kiangah, intek pen chihin maitam latna dia a thillat a thillat uh amau tan hi zel dingin a lan ding uhi, a chi hi. Ni khat ni a thillan ding Juda chi Aminadab tapa Nahson ahi. A thillat dangkasik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangkasik belbu khat tangbuang thillat dingin thau helsa tangbuang nel mahmahin a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik, gimlim a dim dangkaeng kiu khat, halmang thillat dingin bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna dingin keltal khat, lemna kithoihna thillat dingin bawngtal nih, belamtal nih, belamtal nga, keltal nga leh belamnou pa kum 1 a upa nga ahi a, hiaite Aminadab tapa Nahson thillatte ahi uh. Ni nih niin Isakar intek pen Zuar tapa Nethanel in a lan hi. Hiai a thillat dingin dangkasik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangkasik belbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik, gimlim a dim dangkaeng kiu khat, halmang thillat dingin bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna dingin keltal khat, lemna kithoihna thillat dingin bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga a lan hi. Hiaite Zuar tapa Nethanel thillatte ahi uh. A ni thum niin Zebulun tate intek pen Helon tapa Eliab in a lan hi. A thillat dangkasik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangkasik belbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik, gimlim a dim dangkaeng kiu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna dingin keltal khat, lemna kithoihna thillat dingin bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga. Hiaite Helon tapa Eliab thillat ahi uh. A ni li niin Reuben tate intek pen Sedeur tapa Elizur in a lan hi. A thillat dangkasik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangkasik belbu khat, tangbuang thillat dia thauhel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik, gimlim a dim dangka engkeu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat dingin bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga ahi. Hiaite Sedeur tapa Elizur thillatte ahi uh. A ni nga niin Simeon tate intekpen Zurisadai tapa Selumiel in a lan hi. A thillatna dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat dingin thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik, gimlim a dim dangka engkeu khat, halmang thillat a lat dingin bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga. Hiaite Zurisadai tapa Selumiel thillatte ahi uh. A ni guk niin Gad tate intekpen Deuel tapa Eliasaph in a lan hi. A thillat dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik, gimlim a dim dangka engkeu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa ngate Deuel tapa Eliasaph thillatte ahi uh. A ni sagih niin Ephraim tate intekpen Amihud tapa Elisama in a lan hi. A thillat dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangka sik belhbu khat, halmang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik, gimlim a dim dangka engkeu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou a pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa ngate Amihud tapa Elisama thillatte ahi uh. A ni giat niin Manasseh tate intekpen Pedazur tapa Gamaliel in a lan hi. A thillat dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik, gimlim a dim dangka engkeu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa ngate Pedazur tapa Gamaliel thillatte ahi. A ni kua niin Benjamin tate intekpen Gideoni tapa Abidan in a lan hi. A thillat dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik, dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kim a gik, gimlim a dim dangka engkeu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoihna thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga ahi. Hiaite Gideon tapa Abidan thillatte ahi uh. A ni 10 niin Dan tate intekpen Amisadai tapa Ahiezer in a lan hi. A thillat dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangka engkeu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoih thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa nga ahi. Hiai Amisadai tapa Ahiezer thillatte ahi uh. A ni 11 niin Aser tate intek pen Okran tapa Pagiel in a lan hi. A thillat dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 30, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangka keu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoih thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 upa ngate, Okran tapa Pagiel thillatte ahi uh. A ni 12 niin Naphtali tate intek pen Enan tapa Ahira in a lan hi. A thillatte dangka sik kuang khat, a gikdan sekel 130, mun siangthou a sekel 70 toh kikim a gik dangka sik belhbu khat, tangbuang thillat ding thau toh hel tangbuang toh hel tangbuang nel mahmah a dim tuak sekel 10 toh kikim a gik gimlim a dim dangka engkeu khat, halmang thillat ding bawngtal tuai khat, belamtal khat, belamnou pa kum 1 a upa khat, khelh thoihna ding keltal khat, lemna kithoih thillat ding bawngtal nih, belamtal nga, keltal nga, belamnou pa kum 1 a upa ngate, Enan tapa Ahira thillatte ahi uh. Maitam thau ni a Israel intek pen thillatte dangka sik kuang 12, dangka sik belhbu 12 leh dangka engkeu 12 ahi. Dangka sik kuang sekel 130 toh kikim a gik chiat ahi, belhbu 70 chiat ahi. Dangka sik tuium belsuan tengteng mun siangthou a sekel 2400 toh kikim a gik ahi. Gimlim a dim dangka engkeu 12 mun siangthou a sekel 10 toh kikim a gik chiat ahi. Dangka engkeu tengteng sekel 120 toh kikim a gik ahi. Haltum thillat ding bawngtal tengteng 12 ahi a, belamtal 12, belamnou pa kum 1 a upa 12, a tangbuang thillatte uh toh khelh thoihna ding keltal 12, lemna kithoihna thillat ding bawngtal 14 ahi, belamtal bel 60, keltal 60, belamnou pa kum 1 a upa 60 ahi. Hiai thau nilh khita maitam latna dia thilpiakte ahi uh. Huchiin biakbuk a amah be dia Mosi a lutin thukhun bawm tungah zahngaihna tutphah tunglam a cherub nihte kikal apan amah a houpihna aw a za hi.